Hey guys, haini hai lamsok bai phini rok jotono tini nai kwtal vlog o. So tabok chwng Udaipur o thanglaimani nai tongwi ba bai kwnwi khe khat nalaimani bagwi Diwali ni offer roi tongmani ba kwlai khe de mano hi aswk sani khat nalaimani thanglai tongo. Hinkhe tini vlog no se aswk nai tongnai di, bwsajak tei phunuk mana phunuknai. Hinkhe tabok chwng Udaipur o thangnai tongmani khe chwng khoroknwi ya tei khoroksa tongo chini para ni no, bo khe baba ni loge, hinkhe tak bono naisiknai tongmani ba oro kisa achogwi auto o vlog khai tongmani. Baba khe boni loge no ma naisikmani si lerjak sok tongla hamba si boni loge khe bo phailang liya hakhe dwkma khe pailang khe tong tong hakhe bo phailang liya doi si hakhe naisiknai ma tongla auto ro achokla. Hinkhe tabok khe chwng Udaipur o thanglai sito hando, hai phano ang camera tisawi vlog khairak liya. Tamani hwnkhe chini loge o chini para ni khoroksa okra tongo ba bono kisa lachima hai wnglaha. Tei baba no phunuknai phano phunuk manliya do, hai camera tola khe si vlog khaima thang sio. Khe tei ang ani para rogo bo waisa phano camera tisawi akrongwi chini para ni borok ni bwskango vlog khaiya kho ba lachima hai wngkha ta khe boni bagwi hai camera tola khe phano khai thang tong khe bono phano nai nai nirok bo chesa. Tabuk khe chwng sok phailai laha Udaipur Matarbari bo, oro chuki rok phalmani jaga ni bo. Or jaga no Diwali ni offer ma hwnkhe bai belai ni kom kom khe or jaga nalaini phaimani ta. Hinkhe tabuk ba belai no boni bike no parking khaina thango khe chwng or jaga ni o naisiknai tongmani ba tabuk parking khaiwi phailaha khe tabuk chwng naisuk laisinai twlwk twlwk chuki rok bwswk kwlai khe mano bwswk kaham rok mano twma rok bo bahai rok bo wngno siya kho. Satung sutung langmani halai liya hinkhe tabuk khe babo sok pailaha tei sofa rok olai naibaikha di bwswk naithok naithok. Ang le hai sofa rok hajak bailangmani hai si mokol bo thaisi thaigra si hai si. Sofa set nalai tong tabuk khe sofa. পারলে ছিঁড়ে লাও, এটা ভেলভেটের সুইট কাপড়। 250 টাকা নিতে পারে এটা। 250 টাকা। না। Pananai borok bangmani. O satung kapra ma ta thwina. Chwng kainwi nalaha. Set kainwi. Ani room ni bagwi kaisa, ama song room ni bagwi kaisa. Oro bo nani hin dam rok khai tongo, khai soijak bai ya. Hingke tabuk khe sofa rok kalai tong ha, baba bai o jaga ni sap tongo, wansa rok khe kalai tong ha. Hingke kaisa kaisa khe rwkaui gari rok swpwng lai ba korongwi nok thanglai sinai. Hingke lama o de kaisa furniture ni dogan no chuki kaisa nai thanglai sinai. Ang naitukmani ang hamjakmani hai chuki oro manliya khe ba oro ni dogan o phano mano hi. O jaga no makha makha maya khe manliya ta. Lai na jeba kalai tongo. Kotorma kotorma aro khe. Tabuk nok thang tonglai phila ha, hai phano ang khe baba soro baksa gari kaliya, mane bike ha ta borok baksa bike o kaliya, tamani hwnkhe oro gari oni kai phaila ha, o jaga manwi tamani gari bo, tamani hwnkhe bo nok rok jaga siya khanai, lama rok jaga siya khanai, hwnkhe ba lama rok phunuk twi hi oro kai phaila ha, ta khe satung bo kwpra ma ba oro gari o kal ha, hwnkhe tabuk thanglai tongwi nabai sogwi manlai bai sinai nogo. So guys, tabuk khe manwi rok nogwi akrongwi sok phailai la ha. Hingke tama tama manwi rokno nakha tabuk nirokno phunuknai. Asol hwnkhe khat nani thangmani si do, tabuk box khat ang nanai thangmani si. Box khat ang muchungmani hai ma boliya khe boni bagwi na boliya. Hingke tei kaisa jaga mane bo khe oro mela o ya do, bo khe kaisa furniture dogan no no. Or jaga ni o thangwi swngwi mani no. Or jaga bo bota hai kwrwi, bota hai nanai hinkhe order marnai hin hojago do. Hinkhe bwswk din khe manai ba hwnmani sapta kaisa khe manai howo. Haphano besi morok kuk laha. Hinkhe sofa rok kaisa nai phailaimani. Hinkhe sofa chwng set kainwi nalai laha, khe tabuk phunuknai. Ama khe aswk chwngsra laha. Omo khe bwsa bwsa kainwi, omo khe ani room ni bata. Oro kaisa tongkho do, hwnkhe tabuk tei kaisa tongkho yang digi. Ole oro kaisa tongkho, nok singo kaisa tongphikho. Ole omo kaisa ri rok rungjang sralangkha. Hwnkhe tini khatnani thangmani si sofa rok pai paisio. Hwnkhe tabok tiles rok thelaimani kisa nana phunuk bainai tei paiya kho tini thekho bo le. Thewi borok bo thangbai lai dro. Oro hai singkhrejak kho, sida pita kho ta. Yang tei kaisa room o khe thejaya kho. Hwna khe jor ba naha bo si biyang tok rok si suksui chabai bela hwna kwsui jak rok mang si. Aswk tok rok agol kaha. Hai se rongjak tong bai. Phaidi. Omo swk boi thaya wngwi se hai tong. Tei masa tei koboi. Phaidi, phaidi. Hai se khoknai khokbai mal ho hojagiri rogo. Hai se hakhe se rongjak tong bai. Tei masa biyang thang pailak sidi. Bo tei borok bai koboi kuk kho. So guys, bahai nangjak bai khe chini sofa set rok. Kwtalo bahai khe ma rok kogra sinai khe. Ang basa kolok omo khe. Yathai pholok phano thui tongmo. Nok rok jaga kwrwi khani si, nokar rogo se rung ma tong lai si. Aphano tabok omo nok kwtal pailai hwnkhe waisa bak kuluk kuluk damani jora wng kha ta. Hwnkhe nok rok jaga kwrwi kho ba nokar o rung lai ma tong kho, haino pete thei khe. Hwnkhe next time ni Diwali o khe dara srang bo painai pho sofa set. Hwnkhe ang to khatnani thango, ba bo khat ano rwna hin thango, haphano ang nana hin thangmani hai bo kwrwi kha, tei bwkha kwrwi kha ang nana hin thangmani hai, khe boni bagwi ma bo liya ta. Hwnkhe bono nana hinkhe orders ma rw hai phio nai phikhe ba. Hwnkhe besi bo morok kuk pailaha, 42,000 hojak pailaha khe ba. Paisa ka problem ho gaya hi. Hwnkhe boni bagwi ang no tongsi naliya, tero nijero teksa rang khaui napha pisinai. Hi hoboi phai phlai laha ta. O mela o phalmani khat rokno nana hai khe nice phai mela han do. Haphano ang le esa hamjaliya khe ba na boliya. Oro box khat tongo, haphano or jaga khe no raj khat ni design ta. Hwnkhe besi ang bo tarna aswk hajakya hai tongma khe ra omo box khat ni kisa simple khe ta kisa design gwnang ha ta. Bo ta hai khe nana hin thangma si, bo ta hai kaisa kaisa kwrwi ako kaisa omo hai se tongkha bo unique khat se tongkhe ba. Hai ma thoya ta bo ta hai khat rok jepha jaga no. Khe bo ta hai nana hin thangmani si ma boliya. Hai raj khat rok nana khe ang nice phai mala haphano ang habo hajakya. Na bo musu yang khe ba na boliya. Raj khat o phano bok jar tongo do, bono phano baba khe nas di ho. Haphano ang le raj khat je se hajakya hwnkhe ba naliya ta. Ang je musuk mano nana hino. Jero phano hi.